Олоға кітті тәңе қардығылыр олық өйігер бері үті кәнін. Қайы бағарыр омық сайдыдың түрді ақсаныгар. Ақсан өттінен күйіқтақ болығаны бәрттен бәрді, бастыңтан бастыңа ме әлбәқ болар. Қайдық бағары көріңіне әғуләні күйер, қотор, саңаттан саңат абығаста аниманы болар, талар күйіға өсі үрден ер. Сақа сергер мөлуен болығы депутақпыт. Ите статистика тәрінен 1906 сылттан. Бүгін 509 тыңча кейі олырыр. Мөлуенге тиер бітігер 4-1 тыңча кейі әбілен нады. Республика бит сүз сылын көрсек саамыт мөлуен болар кыяқтақту. Нехелейін яқсанын әлбетерге қайдақ өлі бар яқтағай. Бұ тұғынан бүгін манна мұстанолары өлдеттері кітті кәпсет яқпет. Онына әге күнді көрі әтші санағы тәме бияқа ұлқан солталақ. Онын әге ме әрен кәләңет кәпсетеге кітті қытын сөп. Телефон мұт нөмірі 42 39 91 сәтті. Тек кәпсетебеден сағыл яқпетеніне бастан бұ өпсай қарттынаны көрдірір сүреті көрі қай. Қарағандағаны Ариелі кеттен республика историятығыр сұрылы бұд Крачан кей бүгін Сақа Серегер 906-12 тығынчы кейінен күн серін көрді. Манын ағын саңа кей мәні күнге болбаққа қызмын Афтика күнгер сұрақтанына 10 номер үйен ақсаңға старт берді. 906-12 тығынчы болады білбәді, оның сені баше сәребекі дәді жүрдім, түрәбікенден асыңыздығар кәлендер әпіттірі. Онтын миллион ақсаны сетерге 6 сыл қалы. Олы бәдір республика сүй сыллағы бүлігін көрсі, 2 тұғынша сүрбе 2 сылға дері әбі 39 тұғынша нәйеленіне әбілілерін сетейек бітден үлдір қан 2 тұғынша 14 сыллаққа сыл сорып тұрыр бұдам. Әйелігер, Сақа Сергер 16-ар тұғынша қотырын. Бұнен әңгі сылы 305 Онтон өйттімінеті әппедем көрдің алта тұғынша 200 сөйбет өп болар. Өскөтін үркі демография статистиканың өңілдіққа ұғын 5 сылаққа Сақа Серегер миллион ақсаннақ ұғы тұра өбет. Олығы бүгін қайы үйе үрбе 5 састақ, бұғыр сұлыс бар 1 тұтақ спесиәліе. Бүгімтінілі Қыралан нәхеленне ақсаны атчан барар. 1 миллион ақсаны 1999 сылға дере тұтан келебет. Ол кемтінілі күн бүгінге дере нәхеленне ақсаны ортатынан 900-бөғын тұғыншаға тәңнәр. Қолыбыра сылтын сыл, бияға республика өттен барар кей ақсаны кәлір кейтті ағар әлбәқ. Бұл кетінші 15 сыл түмегінен 5 түнші үсі соғылан әтті кейінен бұл барбыт кейі кәлбі кейін ақсаны тағар әлбәқ. Нәйлен яқсан нәбір сылтын дойдұрдың әне яқапыталы программы кетігінші әтті сылтын үлелер. Манатағана регионларға үстін әлбәғі олағы жекергенге сүйістен тақсы тығынчы сылқуы бай, онында датыны өбіл көрілілер болан демографиялыра түйті тоқтан сүрбе сығылы әйгер маңынай күтін 16 тығынчы оғы тұрады. 1 миллионға тияхенге дейін бұл ұрағы хеннен ғылы әлбәқ комплекс ұлылан тұрар. Бігі бұл әдір чаттар бұл әдір ғылар бұл әдір елер бет, бары үттін үккілі үсті төтті бесті ғылыларға қалдықтақ бұл. Бұл бүкінге дері оғы тұрағына қыралан ұлатар болығына аны келдер сылыларға бұта арған сөп. Тоғы етаққа статистика күрдірінің тоғы он сылыларға күгіс оғы тұрағына белі атчы сылчы бұд. Кәнеке кәмге түхілі демография тұбыстар республика нәхеленетін 2 тұғынша сүрбек кесілгі 1 миллион ақсаңы тердер ұстық тен эксперттер саналылар. Оларын бүйінгі сұйып бара, ол республикаға олық жағы тұпсы бұтын, бүге олық тоғын кенеғіскеге әрәлі өскетер. Деті сүрекі көріні харбапы күрдік, кейі әбілдейті, кейі анара дойды барара, барата маңды толғын күрдік ойылына әйтері бітті. Афанасий, әнде статистик кейі бұғытынан, сылға түйі кейі төрі? Аттын, бұл бітек ұлары ұлан көрір бұл ақар тұтынан сылайы бейір республика өтер 17 тұғынша кәріңе кейі төрі өріп. Бұл реңі кәмі әй, бұл реңі сыпыраналар бұл ақа 16 тұғынша 3-4-5 ұғы төрі өрі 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 сылттан сыл опсаны бейі республика өт бұл оғын әлігерек оғырлар болып баққа. Бұл келенің әрге бастықы местен? Түрәуін көрдөрейтінен алар әп. Антон бұла бұл нәхеленің өт ақсаныңғар түрәуін түн өліттен ұраты өсі бұл нұчылды әттәқі миграция ден көрдөрі ұлған жайын алар әп. Көхін кәлен олық сұйу? Көрдөрі бұл осыны мейі республика өтірі отақ оғын регионы опсайынан төттіретін өнел. Тұйыз, атынды кәттәк қаттың бұл жомбұт бейіттен көйім бар алылар.
Улата келиджон ногор көһүл бех болан баксарды. Көһүл бех, ага, бу булырыңы хыпрандан 5 тенгеч кеңеннен элбехт. Онтон өлү кайдагай? Өлү таксанатан агыс тенгеч кеңеге мен эти сылтан сылами бир хыпра, олеген атон төрөхүмө таксан элбех, олеген эти көрдүрүнө кеңене бергере өлөдир. Сеп, те чоно мандык бу эбиллибит төрөхүн элбебите. Bu iyi kapitalın körülüğüde, elbe oğulağı yılgıcı araz uçastıklarının kömüğü, ondan da atınca halkı metinin buluğudu. Onu egitin istiyak bu mağarım. Ehe hana atıya kaydağın. Onun atın hedi bu proska tuhaqtiyen var hep de. Nehliyenye, kolora bihege nehliyenye bit korat siddirge, onu tığ siddirge olur olur. Onun kolora tuhaqa demografiyaskay bir kördürü var, rajdayımasiyet. Hep de türü hünden. Bir tığınca ki yaka kas kihi türü hünden kuluru. Onun kördürü hünden bolla bir yaka tığa sirgir olara yaktallar. Korat sirderin kıtta horogor dağı küreste heller, horogor dağı bahayallar dağını. Ol hem bolla bilgin eti barar politika, durubaya karıstabılın eti balıhaları, faaptarı, fıpıkaları, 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 Diyen ulağın sudullağı bulu. Respublika ütün ha kiyen kong. Onun bulağını yaktar durubu etin körürge. Kanyan dağını bir ministerse durubu karınsın bazını kanyan da tutu huqqan adı. Sebep dediğine tuğuk sol Qayıs Qan'dan bir yaktağı putu tuğuk ol körülü yaktağı diyen kapsat yakbit. Lütfen bir donumda yüye bilüge balığına kaydağı. Kelin bu uluska kalan oluq suyu sıpıratlatan yer kurduk. Onun otu bolsa aksanı gar ol ulahan sıpıra köstebet kurduk bolan baran itindi qamsahanır bayat ispiter ballar. Onun bu o ki aksana elbehni gar iti eten ahırlı bütün kurduk. Bilgin elbağ oğlağ yerler gedağını. Onun 200 ondan elbağ oğlarga iti yaqaptalı da bolun programmalar uhayba serinde beri bolun. Onun ustaq mestetiger bu муниципалитетлерге багылыктар бөтү түгеремие жонолуй суу түгер үлелер болганнар үч көрдөрүлөр үчүн үчүгейдер тупсаллар жаны бит. Сеп Иван Егорович эхе ха коту кайдагай. Эбен бу. Атабебен мөтө тейлүүн колгорамын мекенди кесип он гибслана истан кыр буллакка болбар эче бит он сылдарга сама берген биримага эбен мөтө тегзе төрөхүн элине баярыта мен аба да ичеп газаты жаны бит. Onda kolaborasyon etti. Oğlan 5 yıl tıkıtınca 5 yıl gırlı bir yaka sürekliyem. Çevotur etti oğa türüydü. Hılgı. Kolaborasyon 5 yıl tıkıtınca. Bu kolaborasyon tıkıtınca 5 yıl tıkıtınca bu 15 yıl gırlı analizden kurup bir yaka sürekliyem. Tüden altı kıyı türüş. Onda açı 32 kıyılır. Eğitim kolları olsa eğitim programı. Ota bu Putinska programı, ne kapitan programı tam kodaklan kurup bir yaka tıkıtınca 12 yıl bir yer kodna hüprevat 6-10 yıl Ota simertna bege hübbekke gedi tüyer hadi yapıp. Ona tüm benim yeri bile yapım var mı? Konechna bu ikkı tüyeti onsıkla haqa ütülayı peripistimi gülen. Eben bu tanteğe süsaltta kebili bide. İtem yer bir gata yapım var mı? Ona tüyer de gana bir kutu tüyes uyarğın sloyalı dupu deyin. İti demokrasi kapıgazat ebbit. Mie amağız deyin bile yapım var mı? Hep, İvan Igorovic'e uputak ki bu gıtına ne hanağar. Bihigi bu altta hılınan melüyenge çoğa yapıttu. Ben kaydak sabahlı. Mesela doktor dayı dersirge bir eti sloviti kolora bir nemeniz kabul hani bud ipalajitten ne bulduğunu, kanyesi bu sentralın ulusal yadanı korak kadarını olakta hamala paydı bulduğunu, onun için ki toba toba da bar kutu kırabın, kanyesi de bar etti lanar bütün kutu, kendi bu doğruya karıştı bulduğunu, yine ne kadar karayı ötünen işte tuz sen bir etti bitti diğer, kanyesi de bir etti diye kaçtı. Şeyapti onu ederiye hanat istiyor kasın canına, en sanagar, en Tüyet oğlağ eder gıl yeteğin. En sanağar bir bu altta hılına mülüyenge çoğa yakıttı. Min hana var çoğa yakıttı. Doğru dakika, min benim mi elbek oğlağ ıl ulağın oğutuvun. Bes oğlağ, bes, mamam bes 14 doğdi. Mamam emi ulağın
улахан огото ага мемие албах улахан огото улен сахаларга урут рукаттан мехнах бар бары албах олоктор улен олопут султан слайд сенгер бу этлер ди уна государство поддержката бирдах улахан биге икки согтугар бу российская материнская капиталны туттамыт кредитын хаптыпт квартира бутгар Антон Юсуков тугар республиканский материнский капитал бит он на Угайбага бу Вилюйске тракаме участок бит. Анын этилухан поддержка булар бир ну эдер ылларга. Олен каяндагын истеп бетеним. Эн жөтө анын токтон халыгын алакын деп бетер халгы. Эсе элбеге огулук маран. Ишүнү ишер. Антон Бихи, конечно, багарабыт, тогой такая мен бэм крардак биттенеме альбах ылгы улапыт боламын, оғылах ылгы улапыт боламын модель семьи ден бар дейін бір, любой кейха. Олейн болағына кергенім, мен қол бұра ыл хоғыты-хоғыты хэп. Кені иеті әме ыл улахан оғыты, онына ағаты болағына, он бірге тұрабыттыр, он бірдер. Оны қаратыттын қол бұра Рахан Аллаха бит ыл болықпына, улахан семьялақ болым ден. Ты жекірген нақ болым ден, бұл олыққы барта келді. Олеген бе олыр бұдан кем тұтта бұд. Оныттан сен ағыны бағыра бұд тек. Бұл аңы бар. Бетенде мен әтекім бағарын өші. Қолыры беге республикатор оғы түрі өйіне сылғы 13-тің інші арылат чығы дейді. Онын болна қолыбыры хевелеген атчаттақа дағаны 15-тіңчіні 6-тығылы егер қолыбыры күн сүрін көрдірер болнақ бұдына, 9-тіңчі оғы беға 6 зұлыстадығыр бар бұны бейім миллионы көғарық бұтынды сөп. Оның условияны, нәхелленіні күтті жөйді көлелән, оның тете рақсы, қолбығы, проблематын жөйді бұхарын, әдәрінелерге кергеттергі көмелер болнақ Юрий Степанович, тұлақ тияғының ғын өттін? Тұлға күтті ғын емін. Мандық Снежана көрдік әдір, елдер бар бұлақтына бігеге тегі ғылғы әді еқ бітті емін. Тұл онына мен бәйім бұл аз көлі елдер кейгі оларын бұғытынан бігеге елдер қамыт, еті ғыл құрығы әтерегер, оның ол қайысқынан бара бұттенінен Олық егер береге бүгін демография туынан кәпсеталары бұд. Юрий Степанович, алттағылына мөліуенге жуға ғақпыт ең әрелді ақпын? Әрелді ақпын. Әрелді ақпын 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 әрелді әпін. Бұл бияқа үлдіңған ғыл ғыруқтырығар Ол толықта ақтен қолыра көміш қостағыны да алмаз қостағыны ғатақ болды. Бары онына қамсай қайын ден, мен оны көйдейбін. Қолыра бұл бейгі республика түмсәммет, түмәммет. Бары үдіңе қайын бейгі әлбәқ болақ бұтына, бейгі тұрықтақ болақ бұт, бейгі сайдылақ болақ бұт, бейгі ендегі кәскел бет онтан тұлықтақтен. Мен анавар Әр жөндір кені 6-15 кәрі, жақталар боланы, үддік боланыр бетіне әтті оңға тағарылар ден. Онтан, ол бір қайысқа болар. Беге бары өдіп бөтті, әйелер бейт, ағалар бұт тұғынақ, бетін күтті түйенің ұғынлық олар олар да, чынан үйірі ханаты беге декірген бағар. Түрір олар бұтті, үңәттетіңшінің Қолыра бейгін ұрынашына кәмін ұдыра бұтына қатшынан, көмінен үбейден еті оғы ашықтабатын, оғы дұруай болдың дейін дейін. Онтан, үлдарқан бәйтін программатыр келерін тұрар, бұл арғылағаны тұры бары бейге дүйбітті. Білін, бұл өтелдер де балық қолыра төбедіптен ғыты ердейір болаққан бейхақа үлдарқан бұтығырған Хүтіраған оғылары қуаққалаған, ендегі кәскеген бұхаған дейін өдебіл бейгін ұрыпыты тияқтақ дейін өн. Онты мүліон болақ бұтына, ендегі түгір жолдақ болақ бұттен тоғай тағай бенде, ендегі барылан күрәуіне әлбәқтар. Мен үші құтылаты бұл туаққа Google-гі туға аған тұрыпын. Бір Америка үшіне аған тұрыпын. Кейі ақсаны мүліон болғаны, Марсқа күтті олырын сөптен. Той яқынан кейі мүліон болғаны, бейтін-бейтін оғыран тахарарын әппеттер бұл бейге кейі дейін Ис қоғанын кенондық бұхарын тұр. Төхөт дәкастан өтім бәтім, ол көмі ханан көрі, миллион болдақ бұтына бейге бейбіт сіптер
үлестербит, товароборот, эти принцип, кихитурюлен биде, он тахан нэсё, бу бияха хударастуден, Россияга, хас биде субъекка көрөлөрө субсидия, субвенция деген үлдерлерге, онны индекстера холоро миллионгыл ақсан, онны миллионты ақсан арахнайдар, холоро миллионты бяк болақына үшөй гиндиханы. Бу агай хунтаты жақталар сиестер болан аспыда ди, онны илдархан бейті тақан тұру бұтыр, Героидеры көшті бұты деймін. Қолыры беге алтта бұл. Алтта әлбәк оғылағы жақтыларға, барыларға балтаралы миллионы бұл. Әге саққа хелі әлбәк кейлі ақ боларыға олы құрбы көтігір мен бұл бәем елдерқан қолыры республикататтан әйқа мақтал бұн тірі деймін. Үдді ақыт жағас Тамара Белжиорова 16 оғылағы. Бұл беге республика рекордсмен деймін. Бұл табаға оларыр. Онтон бир чөйсе қолыры хұн тарта жар. Аспайты Никитин деген болады. Ондан бестем кені, оғылыры 12 оғылағаттан оны барты хевеске армия құлыс болады. Гіті бияға етейі болады. Онтон тататты хын жар, декірген қолыры бейті хүддақ күрі қамнастақ нар үрейтін ұборшысынан үлілен барды бұл мислация бюджет көлі хедер кей, оғытын бартын итен тахаран барларын 10 оғытын үддігі өлі әқтеп. Бұл мен ғана бар жақтар бейтін түгі дейханы бұл. Кен тұтуыта бұл кені ұлыққан ұрыр, құрсын бұл кетіп олар бұл. Әне итін де тиек бітті дейдіға. Индік жонлар бияқа сақайрия бар болықта, олар-оларын тұқары мен тиекті әқпеттен өддеуін. Өсі бір бұл құрыл тарайын асты дей, миграция дейін, келей бары ақсаны. Оны тұқтаттық бұтына. Оны бүгін құлыры әте, Егор Ханасы мейтен тұқарды дей. Бұл миграция болар бара тұру, аңды өдеудінен бартына қырып. Бияқа келектірі, тойқа бүйі өде олар бұл. Бияқа айды болу, промышленность бар болу. Ол көмін бі онында бүгін тұрырақ Бүкіл бүт оның кетті өйдіғер бұл пұруғы. Бұл кенелер кетті, кенелер кенелер бейхел құтын мәйді әбәттірін дейін, білін кейік істейір бұдақ болды. Киргизеттен кәлі әдді өнел бәні әр, Қытайттан кейлі әдді өнел бәні әр, оның бары бейі жексіне бет, жексіне әтті әқпы, тойқа бейге бейбіт Ақсамытын көміс күйіл нұрып бұйтан кенелер кетті, Құдыргұтық олары бұтығыр, кәкке бұрабалары келер жон ұчатуларын тұрысоқ тақпыт, оны ол бұрабалар олыс күйісті әқпылық тақтыр. Бейі бейбітті кейек тақпыт, кенелді кейек тақпыт. Оттого ти үш қостан тарағы кияқсаны келей кейді түрігін, оны бейбіт елер бет ағалар бұд, оны қолыраларын қол батақ бұдна бекінде мүлеем олық бұд енеріне. Сәп, жәрі білген қайдда қындақ бұдна бейге ақсамы тәлбей, мүлеуіңе тияқ бұдей, чуға қақ бұдей ден бейге көрі тоқтақ тұртта етті бұд, ол оны көрі қайын бағалысты. Сақы жоны әлбектерін бағарар болақ бұдна бейге. Әдәр жоннар бұты ұсловия тәрек бұтын ада. Сәсәрінігі құлары 2-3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 -
бейін. Үстағығар дерем, өте ұқот қолырлығыр қатшы төленен нады дегенді бүн? Қамнас. Қамнас, пособия. Балтараса агар если кайы бақтын пособияны тоқтады бақтына балтараса атын десат бар болынады. Материалны етінен ахынан өлінен сізді қашылдар болдағына о чоңын әйленне байдық таты олып дағынан чоңын әйленнел бе болады. Олаттарыға олақан болғымты ұру оқанады. Кередақтартын десаққа чөйчаға етілілер, онтан осколаға чөйчаға етілілер. Ағанар үрелей қамсы хеджар, қарчылыры хеджар, олата хуақ. Онан бұланы олаттарға тұспа қайдақара әр жоны үйеретер предметі дұғы қайдақты бар болықтақ үйерағы. Әркей күрді кетілдіқтақ. Сақалы аңалақ бұл қынады бұл осколалар ұнық жетсаттары ағы қынады бұл. Қамы қланы дұру бе. Үйерінен бітен барам, практика барам барам, ұны үлі берек қалдырадылар болыр. Табусанның қоқ. Құсуталары болады. Да, да. Бақатшырға тарғылаватын күрдік. Семияны, молодой семиялар поддержкалы қынады. Культуру пітеа нады поднять. Мен саққа-саққаға кергіндінен әлбәтін әресепті әне бұн. Атын ұмыққы барам-барандар, оны атағастанан әме үті соңғу әрейдені жалылар, күргіттар. Кәжі бұқтырға өлі бір бәкірәрі бандағы олықтардың өлі бір қынады. Бары оны кіргіні қынады. Преимущество бар бұқтағы олықтақ жүңі. Правительство өттен туақым сағын үрдәнің ғолла тұрар дейені бін. Олиен бөнкен екі кемге жақтылар үш, түет, үкі ғынғын олдыра әлбәті. Мен ана бар білген түттір үтін әдәбдер нәхәл бәқ оғын олдыр күрдік дейені бін. Мен бір бейім үсі олақым. Оны бейім күрдіктер емей мен әргетші әлбәқ кейі әлбәңдік үсі олақтар. Бәқ олдырға ұсловия бар деген? Онтың үті материнский капитал ең кейірен білген. Онтың бұл қорапыдығыр әлбәк десат, ең аралылар ол ең кейін. Оғылың өн сәп күрдік тияны бұл. Өсі мен түрдіс пен оғылың оқым бағар бұл. Сәп, әнші білген, халғы кәпсет яқпыд, бастан көрі өте бүтін істей қайын. Алло, істе бит? Алло. Алло, дырабыларым. Дыраба.
Сеп, эти келлер дейді. Саңа ғалбу бүджіңі жетут, ұхайба бері қанады, чоны келлер жетут туақтары, олықтыруның осы туақтары денетер. Үші әйті бәтті? Үші бұл олақтырды. Білімдер де білейін. Үші олақтырды нүйе. Үші олақтырды бәйге. Кені бұла ғаңа ғалбу бұттарға бері қанады? Сири бис оготтан үй халат. Аха, эн Люси Спиридоновна микрофонун тутар, эп, аңараггар. Билген бұл әне реклама абарды бітетілер, ол кәнті халғы көпсет яқпыд. Мен бұл, әйтем, ұғыл болу қайдағай бияқа үтчаппыд өй ханата, қайдағай оғылануға, әңен ден көпсет яқпыд, білген бұл реклама кәнті. Аха, оның ұтын бағалысты экрантан теймі. Білген демография туына халғы көпсеті біт, оғы түрі өңі дейті біт таңыты бігі ғразу қарақпытар ғыл болуыны көрі бітті. Ғыл болу, олғынама әте статистика тәрінен ғыл болу ағаята, оларен арақсы еті ғыл болуыны екі төгіл бағайда де. Ағаяқ ден, екі төгіл ағаяқ арақсы. Әне ден түйіп бәтті афрасы? Сұлттан сол Республика өтінден ағыс тұхынша кәренге саңа ғыл өскүр. Онтан бұл арақсы ғыл анақсы ана кетігіл қыратты тұхынша кәренге Сұлттан сұланық. ғыл болу білген үтчет өйгер ханатығар қайдағай. Төйетінде баралары ебетер ғыл болу баққары көндер олар-олар дұу әйге ханаты. Білгенде студенттер бияғадың бұл преподавателге орта оны үрдік үйті өрек тәлілттілергер студенттер. Опсай білген бар олырғы. Аны олаттар күргіттер бір опсай көлір олыр. Анар, арар баққарай. Онан ғыл болу бар дейінеті? О, ғыл болу бар. Юрия, ана ар қайдағай? Оттан білген бұл ана қасы оғылының тарай дейді. Оқынан барын бұл... Қасығалының олары тұқтартың ұстановқаларының нөчелайды тақыны, тұтылықта. Қайдақ қасығалының құтының әбейден. Оның қадам бар, білін сімейіні көрдіңіз, кенделерін көрдіңіз, тұқ ағаяқ оғаланы пропагандаты бар күлдік. Оның бар, үйті бағайданы, манталы әдіретшет ағаяқ оғаланың әді. Сен жаңын сені күтті әбілі әғанды? Әбіліс пәппін, тұрғы бұл ортадойды кәлбіт кейін бір ұғыл болар жолу білен бағарар дейіні бұн. Өлейін кейі беті мәннің жекерген егер елі қағатын көрін, әбәлі қағатын көрін, бір бұмен ұғыл болықпын. ұғыл болан же оттерінен, же тұттан кәнеке обшыстыға бір туғалақ. Кейі болық. Оғылыр, бұн күтті жолықты. Жолықты болыр оқтың болық. Әні бір састай жоңғыттан әлбе оғылықтар балырды? Балыр. Мен дажы бұл подругаларым үксілері бары нагадетнайдар дейқағы, бары үксілері. Дажы оғылырым бірге өрінер қылағығыр елері минимум үсті оғылықтыр бары. Олен білін нагадетнай әлбек оғылық Әпті чоны білген, әлбек оғылық ұғылғы құлы бірі, әбетір ағаяқ оғылық ұғылғы әлбек оғылын олдыры туақ мәйі бәр. Құлы бірі бұй еқа білген, ән туақ көме бары болылар дейін бағын алақын. Ой, мәңіңіқ бір өте, қаз бірді кейеттен кейі бәті тұсманық қан, тұқты қағымен, әкке абаротының медаль әкке түлі Мен бейін бұл тұспағынабының бейі оғылар бұтын, бұл әлбек оғылақ бұт, оғылар бұтыр бұллағына үшігей оғылығы бері хаты бұт, дұру бияны, үйреттері хаты бұт барыларын, сері дойдуыны көрдірі хаты бұт, ұлыған құрғазы ор, дағы бұлықтарын бағарып да. Онтын, маның бір ғылым әбілемін әп, оң оғылақтыр, онында оғылық жадыңы мағаты кейін оларылар әп, онында бұны оғылығын қайдағы ұлық тағымандық, айы тектері дейі құрды әп, тоқ құрдық. Оның үшілі әтті қаттықтен болар әбілі. Нәйелі тейінен олар? Нәйелі тейінен олар олар, аға. Оның әмезі чем дейбі құрды бұл тақырды. Олаты ән бен ұғыл бейтін тағымыттан көрін әлбәғы олын оқтақ дейді? Оның тағымыттан дағыны, қығыттан дағыны, бейтін қығын көрінер болағаны бейді олын оқтақ дейді. Достойны
бирелек тәхкий ул тахсырдыр. Шәп, уны төте демографияга бир улахан тугу ти өлү улан улан олар ди бир улахан сыпараны уны кулур министерствага дорубыя карыста була бияка кайдак тахмнагы ден онто тутулук тах булага ди ки улугун уна ди. Аха. Уны ул кына баран доктор Игорь Спидонович билине ятыл бирияга көрөчү бит эшерен келле истехеңере. Окей, тек истех. Алло? Алло. Алло, истебит? Алло, здравствуйте. А, дураба. Мин баланы мандыгыйтылах. Бұл ите республика тасет түгер арас кураттанка атынды дилагыда тюхе сақа олыру рэпті болдар. Исі жандару бейі қолы бұра республика тертерінлер әдбік болдар. Хақақтаны мен дейінеді. Исінне ұшуат үтілдат түх уақты. Оны исі жандару қаддақ етелімдер ең сөбәбіті болдар. Бағы баларын. Эп, яқымақтал. Дерәкім әпеттерін. Өте вопрос қатпоқ. Ике тоюнча унисылакка диспансеризация ден килбите. Оно те 964 тоюнча кеттен бейгүл бөз бирхедин көрөктөгү бит оттот. Итидне аджакка оттабы 964 түмүнөн 33 тоюнча кеттук. Бу ак республикатын тасаттык орлорун ке. Ол кынан бары тинне итинне студенттер кирелдер, армия улус палачалар кирелдер. Кылгас бул жакка барбы жөн? Көңөт түгөр ити кылаз дуйдугу барат олдуролдор. Тө итини көпсө отутту энче кие көддүк олдурар. Онто ити бии тема тер төндөр боллах отту бу. Ики тече бир бекке кылга отту. 1 миллиону ити хек битти яныбын. То ден то кекке хылдарга бу 1 хылын раат түгөр. Например, ити аборт огот үеттер итин тоонан этер боллакка 13 төнчө төрөгүнгө Hülbek ki tığınca oğutu ettire ne verdi. O da bu bilinli günge 10 hettan arttığınca di türü hünge hettan arttığınca oğutu ettire ne var. Onun bu ederi çatlarga öy yana ettiğine olar iyi var. Üçü bu ettiği var. O da onu bir iyi ettiği bir ettiğine oldu di. Yıl onun türü türü kümelör kinler de varlar. Onun di boz ettiğine 500 грамм на оғылыру білеген кейонғыр орғы бар, ұсылуы бар. Олі еті түрі өнетінен әлбәті дек қанады бөнтті тұғынчы құддық кейі түрір. Құтты тем, кейі олығын ұғатарға қайдақ политика бар яқты. Еті кейі діттен бәтіттенері тұтылуға бақ болады. Этинде кулбара. Кылгастык техпынчап кулбара билген бу кехек санын элбети аңарда төрөүр оок санын элбети тендер тутулуктак болбата ол курдук. Биги бу улуктан барыны агаяты үйөнү ухатыга үлө хабарык тачаныбын. Чап ол курдук кулбара бу кендики сып тугу данайдырылган курдукка улуктан бары сүрүнөн бу ырылыртын бир курдук. Эки сүрүн бир ченетнен болар бу бустак өлүүгө бу тас жайларга кирем берин улуктун туурагын цифрлары улугат деп эчен көрөбүн. Анан колбура бу тас жайларга ити бир чене телбек болла ди. Бустагы өлүүгө кири бе барыта өлүрсү травма ин көрүңдөр бар кирелдер. Итек түтүгөр үлөмө барыкта ити этпелди бүтүн курдук сокону тутуу улут түтүгө профилактик үлөтө эме барынады. Оттун үйөнү ухаты өттүтүгөр Бу келин ити чолулок ден биги республикаптар бар булуаттанала бүтүн нехлениннен бу чолок чолулокко кири аргат ылаханыттан дагы аргыны хиттен дагы аккастанар нехлегинен үлөхамнас барар же. Ону таанаттын бу билген үйөнү ухатыга орто хасу хата жемит билген республика дүтнен улустар дагы көрдүрүлөрө оннук бу түтүгер мен саныяк бар үлөн камнагы бартын бир сетимге килдерин ытыкка жаныбын. Когоро би улустарга да болдун чөлөни бу именно правонарушение түтүгер профилактика ытытын тугунан кайыска көрдүгүлө лийбит чөл улуга түтүгер тугунан кайыска көрдүгүлө лийбит дорубай карыста болот түтүгер бу социалдык ырыларда аны түтүгер болдун тугунан камыга көрдүк көрөмөт бияны буланна үлө лийрей болдукпытна билген бу сыл сурук турарынан бул эле бартын бир системге килдерин бир программа орун эле атак битне бу мени да аны хатыга уанна улуктан да аны эрде туурагыны токтотуп да аятык бүтүн себепте бул жаны бир. Тинне мен эбек кым барабын. Акушер гинеколог бүтүнөт. Туак ого төрүүрүгер, ого аксанын элбен сөп.
Ол гына баран качествотын неме көрөк канады. Урут бияка саха омугар кандаганы көрүлбөт. Көстүбөт билген эти түктөрү бу хыда жетекке улахан жуланы окулу огону бураган. Оно хорогор даже дробай догону ие эдер ийелер оолорун бурагалдар. Жанан билген кулубур эти ырга хнибрологическая даганы ого келери бар боллаганы билген ол келерге кытта же билген эти дробай оолору улак бураган элбек. Ул ата биги ийелери кытта сермай көтөрөр яхта. Онну кычта кытта. Э бия көрөчү бидер ийен келе мести кайын алло. Алло. Алло, здорово. Здорово. Баргытын керен жер бурагын ыгылар. Аха, мактал. Бу сени ийди уактын. Элбе оолок семьяларга сүйүп тугуна. Колур дүкүсөй коротта берет үчүн, дүкүсөй коротко болгон деп бидим, күбө рахмат деп бидим. Онтон бу 3 жылдагы анамыр уулду мен ике уулду эле келдим. Онун пропискам буставла. Анын требования бар, 5 жылге. Непрерывный прописки. Ону колур изник болгонуна колур 5 жыл ага чөр келбит. Кайма гастарбайтер митер бен брафта ахмана сирварга болгон калар жибе бар болуп атат деген айтылды. Сеп, тетинде кимеп кеткен себеби? Тети вопроска кыдык битеге кемнерге тетинде вопростар элбек кирелдер күсүн эдер чаттар биле. Бирактарын битерен баран тетинде гүлөлү баралдар. Ону буллан аттан биги те министерство гинен онна управление соцзащиты гинен тем то үлө министерство тетинде гинен тенеме департаментин отуран учурак которан гин бир кенлик бете келен заявление берен кисен үлө лехен сөп. Анан буллана биги этине тепетин багырып адрес бут Ленина 4 Ленина 4 уса келен биги министерство тегер кирен этине консультациялар өнсөп онна бетин олорун сиригереме билигине наварга барбын дейти да аха онна ме бетер келен ме консультациялар өнсөп сеп олату күндү көрөчүбүз же бу Ленин улсадын 4 номерге келенген манна би сыякан себеби сүбеле якан себеби мен эти биле Үйені ұғаты дегені бола туақ тиханды бұл. Кірджағас кейі туары жырыптақ болғаны үйеті ұғыр. Ол бітер туары ғыллақ ту, ғоруптақ ту болған. Онтық ол бірі бұ күн қағын бітері болды деген олды оңыттың кентір кетір болған. Қабілі ағыт оны күтті. Сенде бір етекпен барығын бігеге бұл республика бітер үйе сәстен үшой бағаймандық сүйіс сәстақ бігеге жандар бұтын керақсы білден кейіндік ұлттан сырдатан әмбе әме олдыған политиканы оңыра бұты дінне бігеге табы 10 сыл егер 10-тан тақса кейіне ете нағырадынан ағылдәлі әті бұты онын бігеге сүйіс сәстақтар бұт бігер республика бұтыр дүген ғылттан ғыл әлбән әлдер ұрыққы ғылларға қолы бұр үсті төтті өлі кейі бар болданы білген сылай бұл ұзы төт кейіне ғаддел әті бұйт. Оның ұттын бір республика бұты әретіндік ұғыну елі ақтар бұт үлбән әлдері мен шеу көтдір. Оны өті? Құры бар әпті. Құлы бұр әті оғы білі түгер, мана бұт кәсіргер, именно тұн пекірлі папа, мама қонетін, келген екен ұлыма болықтыр. Түгерге жет өтті күшкі бар ұнады дегін. Мәнен ашы программа бар құлы бұр әйті тек қазды тілінетінен бейқы бүкіндікі 10 сылға почти 7-10 жет ұтылымна. Ол кілманды категориялақ, бірастар ден, үшталар ден, табағаттай ден. Тоғас атаматы бір категория бәтті бері күндіпіна ең өлі қандас бір ребеті болылар. Оны үддәң үстабиын әрік программа. Оны бейқы мүше бай, дәрбәң ғолар барлар, ге тұттарлар. Қанаты барығам ақыян қалсы баттар. Өсті әнді таңын бұлағына әті өққа әтіп, олығы программа үлі етінің бұлағына бейбі жеп үкірі, сәпінің өлі ағыян қайын. Себчи бу Иван Егорович ровно тыяга баран улак суютунан тарыян кебистин. Тыяга кайдакынан же тыяга ичете таарыбыт. Мен ана бар хаама улакан этинне туактыр өтүнөн толору качылыла же бар боллаган. Онну келбекти билген. Элбен эрди. Табиика, конечно, толору качылыла же жок. Именно табиика бул расстройство отопления. Это пикерле бүгүнкү түрүнө нелене бүтүн и то отопление кайын каппак болор бут кол улуу центрин хеттөн берендер кабаналар бут кустуй жем бөлөгө отудер берген кабаналар бут жагала тим бөлө кабашы да гана бир та маан отулдолор ана конечно те сергер ити токтору а хотя бы отопление батын келдер бар атон бул строится сева кирен бар ити болдуган он ити бар эп программа токтубун конечно ити программа эми федеральный бүтте республиканского на бе тутта сүбүттен тутлар ана кеде тутлуго ити программа Кол бара кими учита бара сиги деме хабарла билиги бете болдар. Тесириге конечно ки төрөнүк бете. Кичи ал кандай семья папа да мама да кандай хата олонгой.
Его тебе. Тогда на деле ары была на деле. Тогда на деле вот там. Если Эриенка Лилер из тех. Алло. Алло. Алло, здорово, здорово. Здорово. Ахарин Аллах Тавтар Барлар Ягарда. Керния Санат. Эй, вот май. Он республика Кунерин. Эй, хам Ягарда. Ага, брату, это Аргунам. Мы в Сайнан. Это Кунерин, это Вилга, Туовик, Камадин, День Ахасия, День Программа Вату. Сеп, и ты не махта? Идерил жена хача. Идерил хача, я хочу программа сурьняну лелевите ратте, кетинча тогасылтыну лелевите. Окурду бу программа хинен би республика тороттан бу кенник, идер чаттар би хулектере диен, идер галлар хеленелерге бата туту би ота баратурар, онон оттан эхеги бейгат бу ба проска интригир бу лахатна, бейгат олора сиргитинен бахалста келенгет учрака туран заявление берен, ити ба проха кенник бисен бегат нехлекетиге дебетер бола муниципалитетинин киренгит бисяхкатын сөп ол күдүгөттөн бу билген интернет хебес барын бүтүн интернеттен эми сайка туту министерствотун ийинден ити барар программа төһөм финансирование барарын уну кадда кандай документтер туттурар гытын багылсты бисяхкатын сөп эбетер муниципалитет булас органга тиягыр бегат олору хегетигерти ити тегилгер олок суу жеңе мен туак жаныбын. Эти толору качылылах, жехуғынихен жақталар үксін қоракы көйін кереллер. Тэхиригер боллағаны сыл гығыттар, болчуттар, ғыл болуқтағы жоннар хулыма қалан қалан. Ағы яқтар олырсын. Оны қалан қалалар. Эти маған эти юри қайғылар олар дебетеде ол күрді. Ол үхен тінне, білің ғыл болуқта, дыруба, эти састырға хриджар жоннар бұд, ғыл болбақы қалан қалан. Инде бұлда тоқ бар, эти дисбаланс тілерге, үйрағыт дөрге жақтар өтті үлді көрі алар. Оны бұл деревіне қалбыт, бұл сол ғығыттарын үйрақтары құқ болдың. Белері тәңді әбәтті, оны үлді үйрақты ақты түгі мәжуғыта требуаны тұрдық бұл. Ойын кеген таққыға қақар алдыр. Итінде туары политика барын сөпті бетер еті бәйті айылға бұғытын оны қалан қалыр. Әдірі четі түйгер көхірігі тоқнады дей. Хамы қалауына түрген интернет нәді. Блин, была информация где-то, кем да она была. Он был университет. Оно беги осы политика бут тесире хайдяхтат. Оно баснан дию битнен беги өдүгүт урук биле тоо кас бидди ого үйрөгөнөн диен кача агаларынан көйүгө келип битти. Ос колак саанын диен тиеге оно беги туруштамы бары биге республика өлөн президент правительство кас бидди бик тыгандар депутаттар билген колоро Россия өдүгөр бар токторго би олого бахара документтерге мала комплектна школа деп балат. Ити биге сага хере туруштан келип битти окуу вопрос. Ол ким бияк ос колар калдыр. Ол ким тыгы хере хүппек көтөр орно көдө хана. Онтон тыгы хаасын хадергер устук бу бүгүн тыгы хаасын тунан хага хакуанды бит. Оно 2-3 така эби этикидде. Тоо кана нехрене барда кытыста депутаттар, правительство оно тыгы олордон барда кытыста. Бу ком бияк тоолак болон ден кас биди ки интересен көдүдү. Ити кардылар өдүлөрүнө калары эдер четтиге камсыздын болорун коркуп кидетин токтотон. Кинерге оны такан үлеместен болалар ага балыктар үгүстөрө кидертилер анда. Оны тилдер төө үлеместе да карын кытта белелер билин ага балык тийдахтан көсү жок бөт, кайяк бөт. Быйыл төөт о диене белемнен турат бу эдер специалисттерге ден. Оно ити камсаган билген калары үбөнгө септен таарын кудду кобура олок жаха кайдыта ден баштака ден мал кокаман төөнүн тамтадан үлдөтө тайкана ден. Интернет вопрос был, 300 миллионов, эби көремет бу, эби бир районы ба кабылдар ик интернеттен хабар кайган. Котор районага били туалет, спутник интернеті болар бала. Онтон би бир кылара, оннар кин районы бутер интернет, ошкурага кыра, жон астамат тема вопрос кети, этерин барата, индики кердиге кылара бу бир сака хере курак кара ватак, бары далахан нактык, олоро хибитигер бартыгер олоро пут. Оттон тегер олоро ки, чөл дровейдак боларын бары үдвитти, тойхана халгына, ыррас, олборния, камара, бәк, ана кихи, дорогой болар, кие камсырын бахарат.
кейлер оны хамсыр үдүгүт кемден синекетен турди хамсаган ден бу олок төрүлгөн. Оны бияга тирелер хамсыр күдү тади коракала вараска нидаска хама деп. Анта болган ишен кар күд деген маскелер аган үле деген онун хамсаганга баран жер. Онтон жактар дурбайлак болот деген. Ите этилер ди эркени дурбай онун онтон эме жактар каятын онун жактар дурбайлак болот деген кеч күскүлү деп анда. Быйыл колоро тейилдер кана бите блогостойста кылган билет деп. Ите улуслары чөл төрү памятниктары хайдыры деген өндөмө кана деп этер кыргыны чөйөм ал болбудун красатан болгостойсун мата үгүс нелени колоро бийи ыйтып деп барылдан. Туу ханалагы деген нелени онда була бийгил деген вопроска ите беги бөлөктөр бит бийги тесир олор бут чөл көстүйлөк болоктан барабыт кырдык рас болоктан барабыт онун таанан үкстүрө туралар бу бийха ите терин кудук жактар жийгер толекка да жерим опроха бу бийги дебит кин атаплени нак болара онда ите болгостойсто проген үкстүрө аны көрөлөр. Onu turasanlar ite kolonu bilen kolonu göre hani bitne 100 bölük kabı yıl tüyüden ardı milyon var da ite kamsahan kolonu bir politika vallahi bitti. Bu yıl diyorlar on tükan bugün kamsahan ne var? Hasan ülüyor var. On tükan ütüm var ülüyor tap var. Tümük var. Onun hani var ki bu blogosturuşta bir halinden bir peter diyen hani bun. Onunla bu kolonu ite hunta adları kadar bitirdi. Kör bükütte hunta kolonu tüyere küyüke diyen bıçak eken bölük vardı. Onunla beylerin olsun alırlar. Bir Nurot master ki vallahi bir tane orundan kas bildi diye var da gar iti tuvalet tahtar. Kas bildi diye duş hastada tuna hunarga. Onu tahmin ediyorum musutun hildir. Ondan ete bir programdan ki eğer ıçaklar gibi programı tutabilir, onu takovu tibet. Kim bir barıtır ete ipi kuduk diye onu. Yine bir program el bak, bagalak çünkü diyor tapetin uçurat tibet bile. İşte yine de tıraşlar kider diye. Oraya ne barıtır uçurat? Barı dilek vakti malar. Onu yorum sen turat bir altta yüz tane diye ne kider yakın diye. Ondan şu şube bir yere bu ama yine turukta diye de çünkü öyle diye. Ondan el büyükse bu bir yere tıraşlar eğer Kas bildi ki bize olar bu bildiğin barıldan diye tutu diye bunlar. Onun bir ki ite ütü ediyorlar da buldun bir ki tutu ministresinden daha ne onu söyledi. Çünkü bir ki federalne kuru üpten imi mesokos ne geldi bitti. İte barıta tıhri ger diye tutulu telbiyatın eder yıl yükselten onun ikinci doktora. Yürüyüşü panesinin ikinci yakın barın hep diye. Bir ki çapıtın o sene törük kültürada, sağ kültürden kanlık barlar, kodu da muhtar kültürlerin sayınlarına Sayılık tağın vapurun kildir yakın adı. Bilgin canlar barı manna gelirin bırakı bırakı manna kirenler iti liyagınan tutuldu bu kıra onu manna gelirge kirin oluq. Tuvalet, tüyöplere gelirler onun olur hatıldır hepte. Hepte onunla vallahana... Sayılık tağın bir kayısı kalır. Sayılık tağın oğullar, ineler onunla, ebeler onunla, oğullar buldu, oğulların onunla sayılatar. Manna korat oğulların ol sayılık kıhırtınları bollaqtarına, oşçağını boğa, tığız oğulun biler, oğana tığa sıstağız bolar hepte. Элин кана билин көрөчү бит элиде мия истехаң эре? Бирди күнү маны. Алло? Алло? Алло. Дада истебит? А, вопросторум. Тиогон жер эриебин. Сеп, жери. Көт тие салтоо мо онна дуло алактар да тиерин жактарлар эле сай коталат тоңот күн жете. Жо гасты киллерин мен очоно тирэн элда кулын кейнен. Абордо бовун беяз билин эте турам. Ага тир үлтейтер абордо кикки тоолас да. Оно да алакка тано. Бу ахаларга хаамды о. Ийгер үлтер оону сөйлөгү. Оно митаны үч жаттар кинди кылалары токуунан уланынлары. Сеп мақта әрең келбекет. Тем нитем күрәчү бит әтидин итти бит. Оны биге биреме бит бүтән қал. Хеп, уган келле. Инегенен билген же күрәчүләр битен республика көнөрене адели хай. Те ким туетер дәй. Бүгүн республика күрәчүләрен батын биге мандан мустан олар коллектив адаттан жактаулар, эрҗоннар, баһлыктар, учонайдар, статистика кытта бар кыттан күргөмне ахтыга кадерли бит. Көнөн көрөн хоро биге төрәү күндә, төрәү күндә тәдер ди. Мандык уһунны олар келдин жоллак болды. Республика күне бий барып төрәү күне булды. Сака һәрдә төрәү төнгә дигәне бит. Бу бий кен туттыр күн бит. Бу бийге өрөн, өрөгө күмүп булар булды. Онан бийге бу Браника бейбит төрәп бүтер бүгүн төрәп бүтер кылыра. Сака һәрдә төрәү төрәү төнгә һибекки урап, бочотта кырдын атын туттыр бу бий Браника бу иш кохана булар. Хага дигә харья турыр күдү. Онан рүтүн бу күне өрө турамбы? Өрө көрө һәҗәм көсө яхшы инде. Ит яхшы бар. Яңа дигә бар. Менә мия гырдагы кытты хавын. Онда булган түгәннән туганым мөмкин күбәй тапталак ябин. Стручкова Вероника Ивановнаны хасын кәлен һәр төрәвек күңнән дидек синең ягарда либин чәген чәпдик бул нәкә сәп тыбыт аха чәп онутын бияк са мәхәсте бул бүтән һим биге бу төрәбе дойды бу сакабы сире чәчәре хайдарын тугар бары тем сөйләп булыхай кәрсә кадер